Di tengah perubahan cuaca yang tidak menentu akhir-akhir ini, masa peralihan dari musim hujan ke musim kemarau selalu diwarnai oleh timbulnya penyakit. Salah satunya adalah batuk. Nah, jika Anda terserang batuk, jangan buru-buru membeli obat yang mahal. Obat batuk tradisional banyak di sekitar kita tanpa kita sadari. Berikut ini 10 obat batuk alami yang ampuh untuk meredakan batuk dan tentunya aman dikonsumsi dibanding obat-obatan kimia. 1. Jahe merah. Setengah kilogram jahe merah, 1/4 kilogram gula merah, 1000 cm3 air bersih. Kupas jahe merah dan cuci bersih hingga tanah pada jahe merah telah hilang. Rajang halus gula merah. Rebus semua bahan yang telah disiapkan ke dalam air bersih dan biarkan hingga mendidih. Saring rebusan tersebut dan ambil airnya lalu minum. 2. Daun kayu putih. 10 gram daun kayu putih, 3 gelas air bersih. Siapkan sebanyak 10 gram daun kayu putih. Rebuslah dengan air bersih 3 gelas. Rebus hingga air hanya tersisa 1 gelas saja. Minum air rebusan ini selagi masih hangat. 3. Cabai Jawa. 6 gram cabai Jawa, madu secukupnya. Tumbuk sampai halus cabai Jawa kering yang sudah Anda siapkan. Minumlah cabai ini dengan 1 sendok madu murni dengan takaran 1 hari sekali saja. 4. Asam Jawa. 10 gram asam Jawa, gula merah secukupnya, 1 gelas air panas. Seduhlah asam Jawa menggunakan air panas yang sudah Anda siapkan. Masukkan juga gula merah secukupnya. Minum air ramuan ini sehari 2 kali, dan minumlah selagi air masih hangat. 5. Jeruk nipis. 1 buah jeruk nipis. Gula batu secukupnya. Sepucuk jari kapur sirih. 1 gelas air hangat. Belahlah menjadi 2 jeruk nipis segar. Bagian yang terbelah olesi dengan kapur sirih. Diamkan sebentar buah jeruk. Bakar bagian kulit luar jeruk nipis sampai mengeluarkan buih. Peras jeruk nipis, tambahkan sedikit gula batu, aduk hingga rata. Minumlah air perasan ini. 6. Daun sirih. 5 lembar daun sirih. Jahe secukupnya. 1,5 air bersih. Rebus daun sirih secukupnya. Campurkan potongan jahe. Rebus hingga air sampai ukuran 1 gelas. Minumlah sehari 1 kali agar tubuh tetap hangat. 7. Kencur. Kencur secukupnya. Madu secukupnya. Sedikit garam. Cuci bersih kencur lalu kupas kulitnya. Parut kencur yang telah dicuci dan dikupas lalu peras dan ambil airnya. Aduk semua ramuan tersebut hingga tercampur rata. Minum ramuan tradisional dari kencur ini 2 kali sehari. 8. Belimbing wuluh. 10 belimbing wuluh. 1 gelas air, sedikit garam. Belimbing wuluh parut hingga halus. Masukkan parutan tersebut dalam segelas air, tambahkan sedikit garam. Saring dan buang ampas belimbing wuluh. Minum ramuan tradisional ini 2 kali sehari. 9. Buah kapulaga. 5 butir buah kapulaga. 1 gelas air bersih. Rebus buah kapulaga dengan air hingga mendidih. Minum ramuan tradisional ini selagi masih hangat.
10. Kemangi. 1-2 gelas air putih. 2-3 daun kemangi. Rebus daun kemangi dengan air. Minum ramuan hangat ini supaya batuk lekas hilang. Ke-10 macam obat batuk tradisional ini sangat mudah didapatkan di sekitar kita. Bahkan beberapa di antaranya sering dijadikan sebagai bumbu dapur.